Johonna iba afaba wapau taret suba saruk. Adugi matungda Jishu na Galilida koina chalami. Jiu singna ibungobu hatki thiba maramna ibungona makhoidagi thapna lairami. Jiu singgi khangpoki chakhangba adu naksilaklami. Jisugi machin manaw singna ibungoda hairai. Nahakna tauriba angakpa thabak asi nahakki sebok singna uba fangjanaba mafam asi thadoktuna Jehudiyada chatlo. Mingchat pamba kanagumbana lona thabak tawnade nahakna thabak sing asi asumna tawrabadi taibang panbana unaba fongdoklo. Maramdi ibungogi machin manaw sing fawbana su ibungobu thajaramde. Jishu na makoida hairai. Aigi matamdi thungladri adubu nakhoigi matamdi matam leiba khibikta thungduna lei. Taibang panbana nakhoibu tukat jaba ngamde adubu nakhoina tauba thabak singdu fatte haina aina sakhi pibagi maramna aibudi makoina tukatche. Nakhoi chakhangba chatlu aidi hojik chakhangba sida chatkiroi maramdi aigi matam thungladri. Asi haiduna ibungodi Galilida adum laihau kirame. Ibungogi machin manaw singna yauna naba chatkraba matungda ibungosu phongna chattaduna lotna chatkirame. Chakhangba aduda Jiu singna mahak kadaida leibage haiduna ibungobu thirami. Miyam aduna ibungogi maramda chibon ngangnarami. Khara amana hairami mahak afava mini khara amana hairami natte mahakna miyambu lana lamjingbani. Adubu Jiu singbu kibagi maramna kana amattana ibungogi maramda phongna ngangnaramde. Chakhangba khaibok chansilaklabada ibungona ishorningna sangda lengkhattuna tambiba hauraklami. Jiu singna ngakladuna hairami nupa asina tamsu tamdana karamna mahai hairibano. Jishu na makoida hairai. Aina tambiriba asi isagi tambiba natte. Aibu thabirakpa ibungo adugi tambibani. Kanagumbana ishorgi apamba adu tauba pamlabadi. Tambiriba asi isordagira natraga ay isana sajinabra haiba khangba ngamgani. Masana masabu thagatjaba mi aduna masagi matik magun thiribani. Masamakpu thabirakpa adugi matik magun thiriba adudi thajaba yabani. Mangonda aranba karimatta leite. Moses na nakhoida wayal yathang adu pibikiba natra adum oinamak nakhoigi naraktagi kana amattana wayal yathang adu ngakte. Aduga nakhoina aibu karigi hatning libano miyam aduna khumlai. Nahak but puba mini kanana nangbu hatke thiribano. Jishu na makhoida khumlai. Aina tabak ama taubada nakhoi pum namakna ngai. Moses na kaknabagi yathang pibiramba maramna madu Moses dagi haukiba natte. Nakhoigi napa na posingdagi haukibani. Pothaba numittashu nakhoina hekta kai. Moses ki yathang kaidanaba pothaba numittashu nakhoina kaklabadi. Karigidamak pothaba numitta aina anaba pungpapa hanbagi maramna nakhoina aigi ithakta sauribano. Maithong yengduna wayengano achumba adu yengduna wayelo. Jerusalem dagi mi khrana hairami makhoina hatke thiriba midu mahak asi natabra. Yengo mahakna miyam mangda wa ngangli aduga kana amattana mabu thingde. Angam athaw sing asina mahakpu awoiba Krista aduni hairaba jatla. Mi asi kadaidagino haiba aikhoina khangi. Adubu Krista aduna lenglakpa matamda kadaidagino haiba kana amattana khangloi. Jisuna ishorningna sangda tambiringaida awangba khonjelna laurai. Nakhoina aibu khangi aduga ai kadaidagi lakpano haibasu nakhoina khangi. Adumak oinamak isagi ningba matung inna aina lakpa natte aibu thabirakpa ibungo adudi achumbani nakhoina ibungo mahakpu khangde. Aidi mangondagi lakpa maramna mahakpu khangi mahakna aibu tharakpani.
Maram aduna makhoina ibungobu phage ninglami adumak oinamak mahaki pungpham thungladriba maramna kana amattana mahakpu soklamde miyamgi maraktagi ayambana ibungobu thajarami makhoina hairami Kristana lenglakpa matamda mi asina tauriba asidagi hena angakpa khudam taukigadra Miyamna ibungogi maramda chibon ngangna badu Farisi singna taraduna athoiba porohit sing amasung Farisi singna Jisubu fananaba ngaksenba sing tharame aduna Jisuna hairame matam kharadi aina nakhoiga laiminagani adugi matungda aibu thabirakpa ipagi mafamda chatkani nakhoina aibu thigani adubu phangloi aina laigadaba mafam aduda nakhoina chatpa ngamloi jiu singi luchingba sing aduna makhoi masen hainarami aikhoina thiba phangdanaba mahakna kadaida chatninglibano Greek singi marakta chaithokduna laikhraba jiu singi mafamda chatlaga Greek singbu tambigadawribra aibu thigani aibu phangloi aina laigadaba mafam aduda nakhoina chatpa ngamloi haina mahakna hairibasing asi kari haiba oigani chakhangbagi iroi loiba athoiba numit aduda Jisuna leptuna launa hairai khaurangba khudingna aingonda laktuna thakchasanu Shastrana haibagumna aibu thajaba kanagumba adu mahakki puknungdagi hingbagi isingi turelsing chengani madu mahakpu thajabasingna fangadawriba thawai adugi maramda haibani Jisugi matik magun chawhalamdriba maramna thawai adu pibiramdri wasingdu tabada miyamgi maraktagi kharana hairai nupa asi achumbamak isorgi wa takthokpa aduni khara mana hai Masi Krista aduni adubu mi kharanadi Krista du Galilidagi lakadra hairami Krista adu David ki dharada David na lairamba Bethlehem saharda pokkadobani haina shastrana haikiba natra asumna ibungogi maramda miyam marakta nakpak tanarami makhoigi marakta kharana ibungobu phaba pamlami adum oinamak kana amattana ibungobu soklamde ngaksenba lanmi sing aduna purohit len sing amasung Farisi sing adugi mafamda halakpada makhoina hairai nakhoina mabu puraktriba karigino ngaksenba lanmi sing aduna khumlai nupa asina ngangba sigumna kana amattana amuktasu ngangkhidri Farisi sing aduna khumlai nakhoibusu siranana lamjinglabra Angambasing amasung Farisi singi marakta kana amattana mabu thajade haiba nakhoina khangdraba wayel yathang khangdaba miyam ase isorgi chairak phangadawrabani makhoigi maraktagi Nicodim kauba Jisugi manaktasu chatluraba nupa aduna makhoida hai aikhoigi wayel yathangi matung inadi mi amabu mahakna hainingbadu haihallaga Mahakna hairibadu karino haiba sengna khangdringaida mahakpu wayel loidawba nattabra makhoina khumlai nangshu Galiligi mi nattabra Shastragi wadu munna paraga Galilida Ishorgi wa takthokpa thokte haiba nahakshu munna khangjagani